Oaralapen atail iren padahk en rahnwet e mahsanih, Wenihmw Siluh. Wenihmw Siluh. Dah kesempwalpen wenihmw? Pwe wenihmw me kitail kin duwalong loale oh pil pedoisang nan ihmw kan. Ma aramas emen pahn song en duwalong nan window, e wia aramas en pirap emen. A wenihmw me kitail kin kak pedekihlongohng oh pedoikihsang nan ihmw kan. Eri I men kitail en kilang, keieun wenihmw wet iei wenihmw ong nan hell. Wenihmw ong nan hell. Nan Madiu irelaud 7, iretikitik 13 mahsanih, Kumwail keid nan ewen kehl wet tikitik, pwe elen kehl kohlahng nan hell me tehlap oh mengei, oh aramas ngeder kin keid ie. Kumwail keid nan ewen kehl wet tikitik, pwe elen kohlahng nan hell me tehlap oh mengei, oh aramas ngeder kin keid ie. Wenihmw wet, wenihmw en nan hell, ehute. Sohte wenihmw en pedoisang nan hell. Ma kitail kohla nan hell, soutuk. Nan duwen Madiu 25, iretikitik 46 a kasalehiong kitail. Eri irail pwukat a pahn kohla nan lokolok soutuk, oh me pwung kan pahn kohla nan mour soutuk. Dahkot lokolok soutuk? Lepin lokaia me nda soutuk, mehkot me sohte imwi, poatopoat, pahn kohkohlahte. Ih me kahrehda sohte wenihmw en pedoisang nan hell, mie ohl preacher toantoal men me koasoia, ih me I kahngki kohla nan hell, pwe sohte exit door nan hell. Mie me pil padahk nda me kitail kak mihmi nan hell ki sounpar 5000, 5000 years. A mwurin sounpar 5000 kitail kak pedoisang nan hell. Kaidehn ih me Pwuhk Sarawi koasoia. Kitail ahpwtehn wadek nan Madiu 25, iretikitik 46, me koaros me pahn kohlahng wasao re pahn ahneki lokolok soutuk. Eri ia wenihmw ong nan hell? Ia wenihmw wet me pahn wai kitail nan hell? Nan Rom irelaud 12, iretikitik 2 koasoia, Kumwail dehr kahlemengih wiewia kan en sampah wet, ahpw mweidohng Koht en ketin kawiliakapwada loalamwail kan unsek. Eri kumwail ahpw pahn esehda dahme kupwuren Koht, dahme mwahu oh dahme e kin ketin kupwurperenki oh dahme unsek. Pahn pil wadek Rom irelaud 12, iretikitik 2 koasoia, Kumwail dehr kahlemengih wiewia kan en sampah wet. Sampah iei wenihmw ong nan hell. Iei ih wenihmw tehlapo met. Perenen sampah, soahng kan koaros me sampah pahn kihong kitail, pahn kaluwahng kitail nan hell. Nan James 4, iretikitik 4 koasoia, Se loalopwoat amwail en, kumwail sehse me amwail limpoakohng sampah wet wehwehki imwintihtihong Koht? Mehmen me kin inengieng kompoakepahnki sampah wet iei ih imwintihti en Koht. Sampah, ma kitail pahn pilada kitail en poakohng ah wiewia kan, a kitail wialahr imwintihti en Koht. Kitail souleng, me kaidehn kitail souleng, me ipwsapahlehr, udoudkidahr en tamwakelekel en Kaun Sises Krais, kitail solahr wia kisehn sampah wet. Kitail momour nan sampah ehu me kitail solahr wia kiseh. Kitail wialahr sounlahng kei. Ih me kitail nda souleng. A kitail solahr wia kisehn sampah wet. Nan Iohanes keieu irelaud 2, iretikitik 15 lel 17 koasoia, Kumwail dehr poakohng sampah de dipwisou me mihmi nin sampah. Pwe ma kumwail kin poakohng sampah, poakepen Sahmo sohte mi loalamwail. Eri mehmen me pilada en poakohng sampah, en friendki sampah, e wialahr imwintihti en Koht, oh poakepen Koht sohte mi rehn aramas me duwehte met. Pwe mepwukat koaros kisehn sampah, dipen inengen uduk. Dahkot dipen inengen uduk? Dipen wia dihp. Pwe mepwukat koaros kisehn sampah, dipen inengen uduk, de wiewia en dihp kohsang sampah. Ih me kahrehda kitail nantihong kitail en kemehla atail inengen uduk, pwe kitail en kak wia sapwellimen Koht me mehlel kei. Ma kitail pahn momour pohn sampah wet ni atail wia souleng kei, a kitail ahpw pil kapakapaiong kitail soahng kan me kaidehkin kupwuren Koht, dahme sampah ong kitail, a kitail sohte wia sapwellimen Koht seri kei. Pwe kitail kapakapaidahte inengen uduk, inengen wia dihp rehtail. Ni ansou me kitail ipwsapahlahng kasamwoiong Krais nan atail mour, kitail mehla sang dihp. Inengen uduk, inengen wia dihp, solahr, a pahn mi rehtail ahpw kitail kemehkihla Power en Koht, inengen uduk. Uhdahn pwe kitail keirda, kitail ahnla ahnepatail, kitail en wia mour en dihp. Ni ansou me kitail ipwidi, kitail keirda, ni atail esehla dahme mwahu sang dahme suwed, ma kitail pilada kitail en wia atail mour en inengen uduk kan. Kitail saikinte wia sapwellimen Koht ni ansou me kitail likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, pekimahkki dipatail kan oh kasamwohiong ih nan atail mour, ansowo kitail pahn pirekeksang inengen uduk, de inengen wia dihp, oh pirekekdohng Koht, oh ih kelehpw kupwure me pahn pweida rehtail. Pwe mepwukat koaros kisehn sampah, dipen inengen uduk, oh mehkan me aramas kin kilang oh ahnada. Mehkan me aramas kin kilang oh ahnehda. Dahme Pwuhk Sarawi mahsanih, dehr noahrok. Thou shalt not covet. Kitail pahn noahroki dipwisoun sampah. Met me pahn kasalehiong kitail. Ma kitail pahn inengieng noahroki dipwisoun sampah, kitail pwongipwongih dahme ahn sampah, limpoak en Koht sohte mi rehtail. Ih kahrepen Pwuhk Sarawi mahsanih, dehr noahrok. Pwe ni atail pahn noahrok, limpoak en Koht sohte mi rehtail. Oh mehkoaros me mi nin sampah me aramas kin pohnmwahsohkihda. Dahme kitail alehiong kitail me kitail kin pohnmwahsohkihda. Kitail kak waranki sidohsa me kaselel, ahpw ih mehn pohnmwahsohkihda. Kitail kak ahneki dipwisou ieu me kaselel, ahpw dehr wia en kahrehiong en pahn pohnmwahsohda, oh ke ileilehla, ke kilengdiong mehteikan. Pwuhk Sarawi mahsanih me sohte soangen aramas et pahn pedolong nan wehin Koht, aramas me kin pohnmwahso. Mepwukat koaros sohte kohsang rehn Sahm, re kohsang nin sampah. Eri soahng pwukat koaros, inengen uduk, noahrok, pohnmwahsohkihda atail dipwisou kan de dahme kitail ahneki, e sohte kohsang rehn Koht Sahm. E kohsang nin sampah wet. Nan iretikitik 17 koasoia, Iohanes keieu irelaud 2, iretikitik 17 koasoia, sampah wet oh mehkoaros nin sampah me aramas kin inengieng kin sosohrala. Ahpw me kin kapwaiada kupwuren Koht pahn momour kohkohlahte. Me kin kapwaiada kupwuren Koht, dahme Krais ketin mahsanih, ma ke pahn kapwaiada ahi mahsen ong uhk, ke wia nei tohnpadahk mehlel, ke wia nei disciple mehlel. Me kin kapwaiada kupwuren Koht pahn momour kohkohlahte. Me sohte kin kapwaiada kupwuren Koht, sohte wia sapwellime werek mehlel. Oh ia wasa me e pahn kohlahng ie? Uhdahn e pahn kohla nan hell, nan tepin wenihmw, de nan wenihmw me kitail wadek nan Madiu irelaud 3, iretikitik 13, me e wia wenihmw tehlap ehu, oh me ngeder me pahn alu pohn wenihmw wet. Oh kitail kilangehr dahme, ia wenihmw en sampah, iei ia wenihmw en ong nan hell, iei sampah. Nan Iohanes keieu irelaud 1 iretikitik 6 koasoia, eri ma kitail koasoia me kitail miniminiong Koht, de miniminiong Krais, ahpw kitail weweid nan rotorot, de wiwiahiong kitail inengin sampah wet, nahn kitail me likamw ni atail lokaia oh pil ni atail wiewia kan. Eri ma kitail koasoia me kitail miniminiong, ahpw kitail weweid nan rotorot, nahn kitail me likamw ni atail lokaia oh pil ni atail wiewia kan. Kitail anahne kitail miniminiong Koht ni atail pahn koasokoasoi ni soahng koaros me kitail wiewia, kupwuren Koht me pahn kin pweida rehtail. Kitail solahr pahn pil kamwan suwed, ahpw e pil solahr pahn mi rehtail, pwe kitail miniminiong Koht. Oh soangen wiewia suwed koaros me kaidehn kupwuren Koht pahn pil kahrehiong kitail atail sohte pil miniminiong Koht, ahpw kitail weweid nan rotorot. Koht marain. E wia Koht emen me kousoan nan marain. E wia Koht emen me marain. He is the light of the world. Iei marain en sampah. Sohte rotorot kis kak doalohda wasa me Koht ketiket ie. Sohte rotorot kis, pwehki Koht iei ih me marain. I kadarada sapwellime Iehroso, maraino pwarodohng kitail nin sampah wet, pwehn koasoarehla rotorot me mie. A ma kitail pilada kitail en mihmihte nan rotorot, atail pilipil. Ni atail eseier me komour lelohng kitailehr sang ni sapwellimen Koht Iehros me kadarodohng kitail, a kitail ahpw soik oh kitail pilada kitail en wiewiahte inengin uduk kan de wiewia dihp te, kitail mihmi nan rotorot. Mehnda ma kitail pein kakaudok rahn sarawi kan, Niesil kan, Niepeng kan, ahpw kitail mihmihte nan rotorot, ma kitail sohte miniminiong Koht. Uhdahn kitail pahn anahne kitail en miniminiong Koht. Keriaun wenihmw, wenihmw ong nanleng. Nan Madiu irelaud 7, iretikitik 14 koasoia, a wenihmw me kohlahng mour me wetikitik oh elen kohlahng ie me apwal, eri me malaulau me kin diar. A wenihmw me kohlahng mour me wetikitik oh elen kohlahng ie me apwal, eri me malaulau me kin diar. Wenihmw ong nan wehin nanleng, iten aramas emen en keid loale. Sohte aramas riemen kak patpene oh kekeid, na aramas emen pahn keid loale, oh sohte perehn kitail en pirekek seli nan wenihmw wet, ih me apwalki. Kitail sohte kak kitail en nda me kitail souleng kei a kitail ahpw wiewiahda dahme kaidehn kupwuren Koht ong kitail. Kitail sohte kak kekeid nan ahl tehtikitik wet oh kekeid nan ahl tehlap wet ansou tehkis. A wenihmw me kohlahng mour me wetikitik oh elen kohlahng ie me apwal, eri me malaulau me kin diar. Tohto aramas me kohdo nan mour wet, ni ansou me songopen arail mour en souleng lel irail, a irail tikitikla, oh irail nda, dahme ansou me I sohte soulengo, soahng wet sohte kin lelohng ie, dahme I kak ken kehnki soangen mepwukat ansou wet? Pwehki kasongosong en dihp, uhdahn Sehdan pahn kasongosong en sapwellimen Koht akan. Ni ansou me kitail sohte wia sapwellimen Koht, sohte kasongosong en Sehdan lel kitail, pwe nein Sehdan kitail. E ale kapimengkitail kan, siken kitail, oh walahng kitail wasa me kitail men kohwei. Ahpw ni ansou me kitail wiahla sapwellimen Koht, iet e pahn kehn kasongosong en Sehdan nan atail mour. Ih me e apwalki. Pwe uhdahn temptation de kasongosong pahn uhdahn lelohng kitail. Ahpw iet me kitail pahn kak powehkihdi, ma kitail mweidohng Krais unsek nan atail mour, oh kitail kekeidki ah kehl, kitail pahn powehdi kasongosong koaros. Pwe kaidehkin kitail sohte kak wiahda mehkot likin Krais, pein ih ketin mahsanih, kumwail sohte kak wiahda mehkot me likin ngehi. Ma kilang, ikel kan a kin pihrda nan wehwe, ara kin pihr nan wehwe, pwe re sohte kin likilikepip, re kin ieiang kisiniengo. Kisiniengo me kin wawai irail. Duwehte ma kitail pil momouriong Krais oh mweidohng kehl en Ngehn Sarawi en kaukaweid kitail, a kitail pahn, e sohte ahl wet, a pahn, mehlel me a pahn wetikitik oh apwal, a pahn mengeiong kitail pwe kaidehkin atail kehl me kitail momourki. Kehl en Kaun Sises Krais. Pwe sohte mehkot e kak wiahda likin ih. Rom irelaud 6, iretikitik 11. Dahme kahrehda koaros me kekeid nan ahl tehtikitik wet pahn kak en lelkilahng nan nanleng, de kekeidki pohn ahl wet tikitik wet? Nan Rom irelaud 6, iretikitik 11 koasoia, eri I pil duwen kumwail, kumwail en kin wiahkin kumwail aramas mehla kei me mehla sangehr dihp, ahpw aramas momour kei me kin miniminiong Koht rehn Krais Sises. Koaros me pahn lel nanleng a re mehla sang dihp, re mehla sang wiewia en inengin uduk nan arail mour. Ansou me kasongosong pahn lel irail, re kilenglahng Koht, irail powehdi kasongosong kau. Ih wehwehn mehla sangehr dihp. Kaidehn kitail en mehla nan paliwar oh kitail solahr kak wia dihp. Soh, kitail momour ahpw kitail mehla sang dihp. Kitail solahr pahn wiahda dihp, pwe kitail miniminiongehr Koht. Oh kitail uhdahn pahn ahneki mour en Krais, mour mwakelekel. Nan Korint keriau, irelaud 5, iretikitik 17 koasoia, pwe ni mehmen e wiahla sapwellimen Krais, e kin wiahla aramas kapw men, mehn mahso sohrala oh me kapw uhd wiliandi. Ma pil wadek. Pwe ni mehmen e wiahla sapwellimen Krais, e kin wiahla aramas kapw men, mehn mahso sohrala oh me kapw uhd wiliandi. Mour en mahs uhdahn pahn sohla. I men nda mehn mahso pahn sohla. Atail mour en mahs uhdahn pahn sohla. me kapw pahn uhd weliandi. Dahme me kapw me pahn weliandi? Iei mour en Krais. Mour en Krais rehtail me pahn uhd weliandi atail mour en mahs. Ke pahn, mesemwen pahn duduwehte, pahn sohte wekila, mwein pahn, marain en Koht pahn dakeruhkada. Aramas pahn kilang uhk, a mour wekila. Ma uhdahn mehlel me kitail momouriong Koht, ma uhdahn mehlel me kitail ahneki Krais nan atail mour, uhdahn atail mour pahn wekila, kitail pahn ahneki mour kapw, iei mour en Krais. Oh kitail uhdahn pahn keirda nan mour kapw wet. Kitail pahn uhdahn keirda loale. Duwehte seri men ipwidi ahpw mwengmwenge kohkohda, kohkohda wiahla aramas mah men oh kehlailla. Ih duwen atail pil mour en nan palingehn. Ni atail pahn kasamwoiong Krais nan atail mour, kitail wia seri kei. Ahpw kitail pahn tepda mwenge, kitail pahn tepda wadek mahsen en Koht. Kitail tepda mwengmwenge, mwengmwenge oh kitail kangkangala mwenge kekeluwak. Solahr pahn niminimte milik, ahpw kitail kangehr mwenge kekeluwak. Ih duwen pil mour en palingehn. Kitail uhdahn pahn keirda nan mour wet, keirda rehn Krais. Nan Rom irelaud 12, iretikitik 1 koasoia, eri riei ko, pwehki rek en sapwellimen Koht kalahngan ong kitail, I wia pekipek ngidingid wet ong kumwail. Kumwail mweidala paloramwail kan pwehn wiahla mehn meirong me mour, me sarawi oh kaperen pahn kupwuren Koht. Met ih soangen kaudok mehlel me kumwail pahn wia. Eri ni atail pahn kohdo rehn Krais, uhdahn kitail pahn mweidala paliwaratail kan en wiahla mehn meirong me momour oh sarawi. Dahme Koht ketin mahsanih, kumwail en sarawi pwe ngehi me sarawi. Kitail sohte kak perfect, kitail sohte kak 100% duwehte Koht, ahpw Koht mwahuki kilang atail nannanti, nannanti. Kitail en ahneki mour sarawi pwe ih me sarawi. Kitail momouriong Koht emen me divine, me sarawi. Kahrehda atail mour pil anahne sarawi. Kitail wiahda kisin sapwung kan, dipekelekel kan, kitail pil mwadang pekimahkki reh oh kitail pil tepida pil kohkohwei nan mour wet. Pwe Koht sohte kasik me ni atail pahn kohdo reh oh kasamwoiong ih nan atail mour, ansou wet kitail 100%, soh. Luwet mihmihte rehtail. Kitail pahn pil kin dipekelekel. Kaidehkin dipekelekel dihp kan me uhdahn uhwong kupwuren Koht, dipen nenek, dipen perap, dipen kamaramas, soh. Atail koasoi pahn ekei ansou kin kitail lingeringerda oh kitail sohte kehnda me kitail wia atail koasoiwei, kitail diarada me sohte pwung, a kitail pil pekimahkki rehn Koht. Kesiluhwen wenihmw iei wenihmw en ahmw mohngiong. Nan Revelation de Kaudiahl irelaud 3, iretikitik 20 e koasoia, rong, iet I lelehr ni ahmw wenihmw oh wie letelet. Mehmen me kin rong ngilei et oh ritingadahng ie, I pahn pedolong reh nan imwe oh iang ih, oh e pahn iang ie, se ahpw pahn konokonot. Pahn pil wadek. Nan Revelation irelaud 3, iretikitik 20 e koasoia, rong, iet I lelehr ni ahmw wenihmw oh wie letelet. Mehmen me kin rong ngilei et oh ritingadahng ie, I pahn pedolong reh nan imwe oh iang ih, oh e pahn iang ie, se pahn ahpw kin konokonot. Iei wenihmw wet me keieu kesempwal, wenihmw en atail mohngiong kat. Pwe ih wenihmw wet me wia kih en mour oh kih en mehla. Ma ke saikinte kasamwo Krais nan ahmw mour, e wie letelet lel rahn wet. Ahpw letelet wet ehu rahn e pahn uhdi. E solahr pahn wie letelet. Ni atail pahn soukautih oh sohte men rong letelet wet oh kasamwoiong ih nan atail mour, tamataman, ehu rahn letelet wet pahn uhdi. Oh kitail pahn kilang dahme pahn suwed ah pahn lelohng kitail. Ih engieng en Koht ah pahn lelohng koaros me soikih. Eri wenihmw wet, maing ko, ih wenihmw me keieu kesempwal. Pwe ih wenihmw wet me pahn piladahng kitail mour de mehla. Wenihmw en atail mohngiong kat. Eri I men kairkihla ire wet, ma komw saikinte kasamwo Krais ong nan ahmw mohngiong, e wie letelet rahn wet. Ma komw saikinte kasamwo Krais ong nan ahmw mohngiong, ke pwurehng padahk et, e wie letelet ni ahmw wenihmw rahn wet.